Ka chnong Mupyut, West Jaiñtia Hills District, kawi na ka chnong wa da yoh um bam um dih na ka chnat PHE, da dap ko dei mynsiem wa kmen ynne ka sngi wa da ye u wai paidbah ya ka scheme sam um kor kawa rap heh ha kani ka chnong, kawa tip kam ka Mupyut Water Supply Scheme, kawa da chna hapoh ka scheme JJM ka sorkar pyrdi, kawa da booh mooyurim wow chna ha ka 10 tarik u December 2021, wei da ye wow wai ya ka hapoh chisnem. Hapoh kani ka scheme sam um u yoh myntoi hadooh kamwa 417 tylli ki yung. Heiwa ka um kor wa rim toh kawa khian kawa ym ye u pyndap ya ki paidbah, kawa da ka gravity system, wei katni da pynemkam da ki pump. Ya kani ka water supply scheme wa da wai ynne da ye u kreh pyndep hei lut kamwa 7.46 klur. Heiwa da wan wow wai ya ka da u Lahkmen Rymbui, MLA ka thaiñ, uwa man leh u montri sorkar jylla, hei emlang ka R Kynjing, Executive Engineer PHE, u Lamdibok Sumer, MDC wa rim ka War East, wa kiwi ki waheh wasian ha ka yalang wa pynlai da u waheh chnong Mupyut. Ka R Kynjing ong ko wa hei yong sakhiat ka Mupyut ymtoh de u yoh scheme thymme ko, neibhah wa da em chwa kawa rim. Tangwa dei bood dien u MLA neidaw wym dap um ka chnong, wat lada pyrchang pynheh da kawa rim, kamtæ da yoh noh da ka scheme thymme wa heh, wa pynemkam da ki kor pump. I daw wa heh i lut lyngba kani ka scheme thymme ong ko, toh wa hap leh da ka pumping scheme, wei da pynemkam hadooh le tylli ki thaw tan um yow dap um ka chnong. Neitæ da hap riñ bording, hap pyndait pump, da chna leh kawi ka top pynlang um wa heh, ynru tylli won ki top khian, wa 34 tylli ki service tank, yow pynpoi um cha ki thlu yung. U Lahkmen Rymbui wan hawa e yei klam sñiawkmen u wa ki mooyurim wa da booh ynnin snem ha kani ka chnong, nadooh ka um bam um dih, i chna ya ki LP School, kiwa kynthup ya ka Madan Tyrpait Government LP School wa ka Mupyut Government LP School, kiwa mar 37 lak kawi da ye u kreh pyndep. Da ong u wa kamwa angnood u wow pynku bha ya ka chnong Mupyut kawa mad yei eh hadien wa khang mooyong, iwa hakhmat dooh kwah u toh u pynku yei tip i stad. Neitæ i daw wa ya ka UP School ha Skynpyrsit kawa em marjan da pynman ya ka kam ka secondary school. Kamwa ong ka ktien toh u burom kylliang, kamtæ kamwa da dep kyrchan pura phi ya nga ha ka election wa dep, i su kylliang yong nga wan toh da ki kam pynroi. Wei ki yi wa da kular da pyndep o, hanla em ki surok wa kiwi ki kreh wa daw sdang, ong u Lahkmen. Heijooh i por kyntu haroh u wow maya u syndong yei myntoi wa yoh na ka sorkar, khnang wa i myntoi u neh ko pateiñ pateiñ. Ha kani ka sngi u Lahkmen da sam u leh ya ki work order cha ka Good Shepherd English School Mupyut 8 lak, cha ka Madan Tyrpait RC School 4 lak, wa cha ka Mupyut UP School 7 lak. Chnong Mupyut na man ka chnong kawa em, kawi na ki chnong kawa ong i kawa sñiaw sarong i wow ong wa toh ka chnong kawa daw yoh ki um 417 tylli ki yung, waroh ki yung yong phi. Wei wa katkam ka kyndon yong ka JJM, ka Mupyut hei jingskhiat, em toh u yoh ka scheme kawa heh kat kani. Hynrei ka chnong Mupyut na man ka kawa em bha tam, kawa dei kit khia, dei jingyoh phi yong nongmihkhmat, wa kit khia, wa dei ni ka scheme. Dei yoh i kani ka scheme kawa heh. Ka scheme yong ka Mupyut hei jingskhiat man ka ka augmentation eh, neibhah wa da ju em ka water supply scheme mynchwa. Hynrei dei jingyarap, dei jingbood dien, dei jingkit khia, dei jingchim khia yong nongmihkhmat yong i, da bood dien u ya ka scheme ha wow yoh i da ka scheme kawa thymme. U yoh i ka scheme kawa thymme ymtoh kawa suk, neibhah i leh wa ka kyndon cha ka kyndon kawa ka da ka augmentation ani. Hynrei da ka augmentation ko, la yoh i da ka poisa yong ka augmentation, ka scheme dap ko. Neibhah ya kani ka scheme yong ka Mupyut, hap leh i ka da ka pumping scheme, wa toh ym em ki source kiwa biang u lai da ka gravity. Katæ leh ki source, du ki pynemkam hadooh soo tylli neibhah i leh du kawi ym dap ko. Tæ wei u kreh i leh ka pumping scheme emkam i chiboon ka poisa, neibhah wa emkam i hadooh u tan ya ka lait na ki kor kiwa jngai yong ka MeECL, neitæ wow chna sa ki pump, neitæ wan ka top leh ha man ka kawa heh, neibhah wa em hadooh 417 tylli ki longyung. Tæ ha kani ka scheme da em kawi ka top kawa heh, da em wan hadooh ynru tylli ki top ki rap khian, neitæ wan da em 34 tylli ki service tank kiwa e um chi yung ki bru waroh. Tæ kini waroh kreh i kini emkam i ka poisa kawa heh. Dei jingkit khia yong nongmihkhmat yong i wow bood dien yow pynyoh da kani u scheme. Ka scheme kawa biang ka poisa wow kreh waroh ini. Hapoh Mupyut booh mo nongrim ini ka um. Ha u bnai November mut ini snem da dep, December, ka um da dep. Booh nongrim maw nongrim ya ka school, LP school, 37 lak, ka skur da dep. Kini toh ki jinglai luti yong i kam ki nongmihkhmat. Kammon yow ye u kyntu ya ka yoh ka kot. Ka chnong Mupyut, ka area Mupyut toh ka chnong wa man ka focus bha ha kammon u kyntu ya ka imlang ka sahlang. Da yoo i ka chnong, kini ki thaw nadooh khang mooyong, man ki ki chnong kiwa chem jingeh ha waroh ki liang. Ye tæ bha thooh i ka lad kammon. Nyngkong, kammon yow yoh ka jingstad. I da yoo i ya ka Upper Primary School hapoh Chken Pasit da pynman i ka kam ka secondary school. Wa ka yung kawa booh nongrim i la yoo phi katu soo dep. Hapoh chwa ka por. Booh nongrim i wa dang tyrpait katu la da dep ka LP school. Tæ kani ka jinglai luti yong i man ka kawa myntoi ha kini ki soo tylli, san tylli ki snem. Tæ nga na ka liang yong nga, kam u nongmihkhmat yong nga, ong ka ktien, dei ban ya burom mal kylliang. Phi ki nong Mupyut, da e phi ka jingkyrchan kawa pura ha kani election kawa da dep. Ka yi ka u suk kylliang ya phi, toh ki kam pynroi. I yi wa kular ha por election, ong i phi ka um bam um dih u yoh, da yoh. Ong i phi ki skur u pynbiang, da pynbiang. Ong i phi ka surok poh chnong u yoh phi, 1 klur 43 lak, so ka tender ha ka 8 tarik u kut ka, ha 9 tarik u kut ka, wa yow siang rong ya kani ka surok ka yong phi. Kini toh kiwa i kam ki nongmihkhmat i da lai cha paidbah. Tæ nga, kani toh ka burom mal kylliang. Phi burom phi nga, deiwa yooluti phi, jied phi man nongmihkhmat, nga burom i phi da ki kam. Da ki kam neibynta ka jingmyntoi yong ka chnong. Tæ nga na ka liang ka yong nga, ha kani ka por, kamwa ong ka engineer, kyntu ya phi u sumar kini ki assets yong ka sorkar kiwa da e ki phi. Kini ymtoh ki yong ka sorkar, ki um bam um dih toh ki yong phi. Nga kyntu ya phi, ym hoi u pynpai thnu phi ki paip. Da yoo i kylleiñ ki thaw kiwa jrong ka sos, ta boon sien ki nongchong chnong pynpai thnu ki ki yow yoh ki u dih, hynrei ym tip kiwa toh kani toh u dooh ka chnong ka thaw. Tæ nga na ka liang ka yong nga, kyntu yow e phi ka jingkrehlang, yow ya krehlang. Ka jingemkam yong ka chnong ka thaw ymtoh du katni, dang boon ki jingemkam, dang boon ki jingemkam. Neibhah chiboon ki bru heipor election pynbeit u leh kitæ kitæ, da dep election mylliñ. Hynrei u Ma Rymbui ym mylliñ. Ka Samanong, ka chnong kawa jngai neini. Sñiawkmen wa toh ka ya ka Samanong 2 klur 21 lak da yoh sanction, soo chna yow siang rong 2 kilometer chiteiñ ya ka chnong. Kani toh i kam ki nongmihkhmat i pait jngai. Kammon yow ye u kyntu ya kani ka imlang ka sahlang yow ya kulang. I ye tæ bha phi kam ki nongchong chnong ton ya krehlang. Na kawi ka por cha kawi ka por, ka jingemkam yong i ymtoh emkam du heipor election. Ka emkam tam toh 5 tylli ki snem, 10 tylli ki snem, lane ha kiwi tawan ki snem kiwa dang wan.